Gila cok, 6 stargazer 3 support ini sih combo terkuat versi gue ya guys ya untuk saat ini, biar kalian cepet banget naik ke mythic gitu ya. Ini adalah combo yang menurut gue cepet, cooldownnya itu cepet guys, dari lunoknya, paramis dan cangnya. Tapi lunoknya sih guys, kalian bisa lihat ya, natur spiritnya bocor coy. Nah kalian bisa lihat guys, cangnya gue itu cuma 1 atau 0, detik ya. Dia cooldownnya ya. Nah kalian bisa lihat guys, nggak ada apa-apanya natur spirit. Dan sengaja juga ya gue pakai commander dual link ya, itu buat early-nya aja gitu ya, commander dual link ini. Nah kalian bisa lihat guys, hanya butuh 3 detik musuh nggak bisa ngapa-ngapain coy. Ini combo kalian coba pakai untuk ke mythic. Let's go.